akia bangina Unga baba na kumanya bwakira ile koko mai ga bigite Buyole ngai ngati ukuru Irene Oyo seitago soyo arali Wenga muga boy Ora letire ba kolang Njenya como que gato ngira Nakia ba murabani ba tanga tigane to yubweke Swahili akuireke kakamueresa Baka moko gendo hoteli oboringe chairenga nga 20 chingima ogenda Kami ndo baki Ebinte bile byarimo Mubero no yolimo Buna bono yo meteye tusi oyo mokara akonyekera Kya mambi na boko dedia bagura bakongonte meteye go ukanyegete mojeri Danga mwara koleta isonga karatiga The family nta ito tell one thing Na jana nyora abantu batamaidike kusi na bake Evale 4 out of those who came from Mombasa they are 14 in number those who came from Mombasa they are 14 wala ambao wale lugha ya Kikisii ni 1 Ono ni ngole ka saba ndo bane Oyo le sema ta kama tena iuna te kingo ya kulike Bona igwa gaiga before you cut a tree you will never understand the width and the length of the tree until you cut down that tree. Today you are burying your mom. You will understand after the burial that there was a woman. Bono murama. After mwaro lila maraba na limoja kurealize. Mwaka, you will realize. Finally, the Bible says, koromukia, koba no molembe na abantu balenga. Bonsi, koromuki. Puno kole to muki kutuoma chinyomba. Matra boko likanga alitinda atuoma. Puno ole no muki kobeka mabera amachi. Kaba no mukia. Kuna kuwa wete no muki koreto uyo, omofeli uyo. Kurunjiro maete bintu nebinga kwa mongainete. Amangana atano na ara yeke. Ninko bekere tinga kuruli kwanya kubeka. Bekere tinga kuruli kwanya kubeka. Esaruni ninko ile kuruli na wetu kiriko. Nkolini endege. Nje monta yoro akomani kuruli ukacha komomani agotigire tubukima ukuri ayebweka. Yani asinge chumwaro sana kinatigera ngiki tima iti kuna mubugite ngogoro kibwa tangani bana e familia dingana lyo moherio egetabu kemerengani emeronge ibire chinge chi aisha tu yotebaiga omuntu mongaini nigakwirinde kurwa siri omana lakini omoriri nigakonya kuomana kereza no kuomana ale yara le mbutura tigete mesa ngoira igocha kiriri omana ase yara omuntu mongai taikonya kuomana asobo gimobo omuntu mongai ni agatanga monene toisane asiritaria Yesu mona abaisana asinke na wetani asonsi pastor koronga ngwa atomoika ndiro konyora ko maite no na muntu bwibuku onyora to muiko mu bikuru basinya sa gatali yonsi ikuru basinya sa Okay bora na nawa tebanga ki igitabu na leo kurandia kia Jeremiah 22:19 natanga don't die like a donkey Monto ya moko nga Jisrun niga kwete nebunda atanga niga rati ni kutarerwa why because
igaiteta abantu bari innocent agaitera manyinga agasukia mabebe ta abana ntakani bibi abagwenerete. When he died, the Bible concludes that he died like a dunk. So my dear friends who are seated here, before you die, and you know one day you will die, be acquainted with God who is in heaven. Kabo musani unyasai. Because today you are here, tomorrow you are not here. And you don't understand what tomorrow will bring. Wikirago nakimogonte kiaga na kodi. Yasa basini me ya Yesu yurumutori ito. Kusabatori. Moneno ito tata Nyasaye. Oyo mente igoro oyo lege taleki miaka. Oyo wadutungi tase kieni kiao. Na ando ekeratua sari me ya Adam. Tukua rangambi yetu sirekana na kare. Wakaleto umwano kwa somo salaba edinda toboli twensi agatuwaka neresira yo witira manyinga somo salaba kurwelio monene we are free from sin tuare tiruase amate yo bobiale bwao bono monene tuakobakira se marogobe tuagotogiria samangana monene gwatokoreire meyo umwano wono obusini gwakore meyo umwano wono obugima bwakana na karebole omone twale usabanya nkeye ne amate yengima obakora abatenengu belingana lyao nekero gocheri akabere onde tarema oso asingeli watoroseire abana bawo barware nange when they go back grant them with traveling mercy nekero bawo ikabuya babakiri taliao osenikero yo moyora tuamanyire bireno byao nelingana tuwaigwa ituagacha asobo gimobo na ndiri tuagacha asobo kare na kare nekero gocho monene tonyori bagali nene yoko gotogia asenkeri watoroseire sinikero yo moyo igwa mangana ya muagache edindo netarua utagachiri asiringaneri uwanja kwa okoreke ime ya Yesu oyoro mutori ito amen. Abo andonsi murigetia abantu babakorera inwe na inwe mubakorera bo igo ekiagera yina aramachiko na mangana ababani tira igwa na kirikendo igwetwe omonta okorere naye mokorere boyo igweto omonta oragire mwaye naye tigaragire mwangu bale kama igule kebungeki kirigweto okorere naye koranga maete ko igweto omonta ko iroteri agwakanire besa na wewe siku moja fanya nini lipia yeye mwana bakonya suku igweke bungekio yasa basini bono ngisa ni bono kiagera moigule kebungu madam mbema injua maene omaete bibiti ebu no korusio ende akonyali bageso eyo kinetinga ngetolende oboruire bogo jabweta ndi bibiti digo mwachire buya na bantu bale abagokense abagokwabo mopa na mutana barabunjira baka kugutumia matoka ngagasa magulu baka moko gendo hoteli obolinge chairenga nga 20 chingima ogenda kaminto bangi ebinte bile byalimo muberono yolimo buna bono yo meteye lusio yo mokara akonyekera kya mambe na boko dedia bagura bakongonte meteye go kanyegete mojeri adanga mwala koleta isonga karatiga done jingene diga ko gachanga neri go liyo ganyete ochigwete through osmosis kara lusia gorogoro buruka neri dire no machere kara kanyikira ngobate mesio gite to gite te mesingo ndita kuna mesiedi ogo kupi omwalimu ombati osongo 5 note ya ya girini abana ando mukungu na bara gosegete omosacha umane bakakago kirete twensi tigato baba kungu
Ogo segeta kwa mago itu mwenzi kutirimbuka. Nande kwa yera nga kinga nachire buone. Ine kanyaruka ga ikale 7. Nachire buone. Buo iri karatina. Ekiagana na liola understanding embule iyo kwa maete gweta. Climate ya change the higher you go. Ewan. Karate yo mwakole karate chibesa pi. Igaba mutare taturagite pitwensi pio monta tukitere ba ori ne bunduki. Ejitware tane jitura sangeli ria kabiri njiji abachi nyingi. Tata mbia mono naye asi keyboard. Mbia mono. Na ande ba ai. Na ande kuegeria bande ba manyena parabu. To bugia ebuge ko gocha kukunga tubako. Abantu bale batana ngane ara bwe ko kwere geteki. Kuno monta kuegeria matera bweka ogo chiko suki gwake. Ana abatigire otutigire kangoro jo tora tutigire. Bona kurua etiamba boria mani ko baborinde buamba boria mangana tatu yengenjo kurua muna tu asangiriye besa onde naro igwete nga atabe tita kuana ta kuika buaye nagwa mo kwa akia bangina Uwe ngababa na kumanya bwakira ile ko mai gabigite buyole ngai ngati ukoro airini oyo seitago soyo arali we ngamuga boy ora letire ba kola Njenya como que gato mirare akia ba murabane batanga tigande to yubweke swahili akuireke kama eresa bona ba mure ba bogete bona no koleta uyo minete tuki nera mine bona se ba buwe kaire bona to kumenya mukungu no yoretire bona se ba minete bagaka chirongi me bonsi akiba estagaji oyo yoretete a minete akabochora kabike ring no yaretete abochorete nera kabe akamina bona to kumenya ka tanga to kumenya oyo yoretire Bonsi ere suru. Bonsi vale chen hospital. Mwa ko na boli nga yani mo isikona hande tero muro mineto motu. Enko ligiri sasiri reti mwa kabaka. Uijati nyole lia basigari. Akiese nga kibono basi to ko jakole ibungo bono gake. Ebukuye batanga makungu tabeka yanga yo musaja. Moko tuma bono. Deuteronomy 22:5 eko tango mukungu tabeka chianga chia basaja akia bakungu mwagere chirongi tu akakonyu na 40 bone chirieli bu chirongi chia tobulira basaja 40 tu akakonyu basi abakungu bakaka imenga ndi bono mukungu kale rongi me toiko kaga mukungu okora ngene ekira kitakia chiyangi. Can we consult the Bible what it says? To basa ko tangane bukwe ko ruaralia. Bukwe tangane ko ruaralia. Maega. Mweguleke. Nande abantu ngo jiko kumule kansa abange ekiara bakungu muanje liko beka mechibi mosube nsabo geka. Mwegula bakungu. Na my address my choice. Oroje sabe kerong, ube kerong. Who is the head of the family? Umaidra bakaka na inunga ntu asoma bone tole ngumbu bana bachete ngonga ngambo. Bono muiseke erongi mukago erongi na erongi muaji sibeli rimo jianu rimo.
mambi bono ligie ya gonye nyore utawege tie ya burayo kororero hago cha kukuminga ga kiga ha ege tukiko cha komokonya ne meguko ngetari yane na batigire basi ama ni aje basenga Polisi rusi besa ndo kumanyo yoraje Igo daende omonta akoba kiria kuri manye giyo kuri nae tia kuri kiregento nga njine Smith yo kantali kuri Bore jakoya na njuma ite basta ne Smith yo kantali kuri ne sengeng na jo monto nde basta ko tebanga kanga na so grab igenda atenga haki miaka yangire na ake miaka yangire koranga ki tiga litaya nanyo mongironde nero egento mbirerera bakungu bakali kobeka magura egento getiga nganera ngo situali gento nkeyo gusituansi gento kegeni nkeyo basta karanzo amerika kiyo kwa batige bagende Ecclesiastes 1:4 utumogende 9 Ecclesiastes mubiri kwa bugango basta kwegora bugango kunora likwe society onyo alikisiribu bwana Ecclesiastes 1:4 you skip you 9 and utabeke maiki ine seine maiki ine seine katenje ngote ba no kosoma Randia yemo rocheru airwa kane tigatebe egote baiga Ojonyo Ekegorie kemo nigo ke kwebo yike ya Ekegorie ekemo nigo kegoeta yes no kegoeta ekene yacha Brende nsinigo egendere takobao igo ekegorie ekemo nigo kegoeta tari ndutu arengo mbare barengo yandara batepa itewe nyoko no arenge nyoko no arenge akaruo chingiki chigaswa maite baite go go wajakire kueba asoko emetunge yoko beka kama kwa beke sukari kere kwa beko monyo wajaka kuliki nsanga ki ngongure biro igono uchiete miaka yago yaeri onyo musaja kwa jakire kueba chirogi sikwa etio mochibi kwa ebe chine ibere Igama tuka Tolinse Kaita kianda Yanda era yate baiga ne gote batalia ayana arengeo kale nao Karatia Lias number 1 do what we call Lias Kara Lias gain momentum chaka wana anchake ayana arengo mwalimu uweke usinkara kwete chaka itata kara ikanyeka naye aya arengeo lilili kara kuana aya arengo lilili aha na arago chikobo naende aya akoregete kare aha turakura mwewa kentonke yo kegen yani onyene tukio konya gwetige charaiga toigo kosa bantu mba iteti bako kentonke yo ngabono kwa gachoko kitaiga ngoko kitabantu mba chako chaka mba gitete soda mweka gitua oruwa giruka giturwa papeli ekikia rengo kare ngaki mwewe gochiro ngimbono gutositwa ingole tete yeba chokete ingani finish
Mba vegete Sodomu unfinished bakaiba kabagendoki. Eba bete dibu. Wana wikira nakimagwante. Kendengeremo ora leta kegen. Nani aje inakuja inakamu mba kuwa ni tivo. Oroche onyo kubuya mwana kwaja kumuruka ngakamam. Nasokoro. Babu. Osalio le mesa, nalia usalimon. Bona bona goita ni ayo. Kurwanya saba sini kukurwa ogenda na Yesu akulende me ya Yesu yorumutori ito. Amen. Ya saba sini. Nimba tukituwe mtengo. Ababoraka. Chindakana. Amen. Tugatigera nk'abakungu ali abasaja bale moyo. Moko na kunyumba nyumba ababoraka. Moko na kubabekera amagisi. Moko babura yandi. Moko na kubasiumiringa. Baba yesinate niletesa. Barate nene mukunye na nakamanyete gose. Ande tali ariyo kabarate nene iga. Ba ane dia gatatu. Timo yezi ozera naye Isaya. Odo na chake no sombe. Isaya marongere na Isaya na ibere ungo bitano bitatu na kianda. Aye kia oinjira kire. Oyete onyoyo musaje oyo okure omwana orekera sisa na ibere. Nando mwako goje Isaya na ibere akobera. Ire ngako genda. Ono oyo nyokure iru. Nande na ero goje gokweru. Owe asayo ayo chakayo. Ose muri wasoma mwana lile korandeli kubosa mkwete yoso. Ngati monale. In 47 nate abava 8 and 9. Asayo. Bakumo yonje te kuegokia. Iwa mangana haya. Ayo ikazi tena kuegara. Watu wabase ukoro yao. Nani kama mimi. Onde talio tatiganche bureka. Ewana. Tingo tigwa. Ingo maworaka. Gose tingo kweru abana. Abana wabere wano. Ingo gocherare mo basokano. Asiri tukirimo. Bana bahomba kwe. No musacho wakwe. Omo maworaka. Ayonsi nago ochere. No nyobaro giburaho. No boringo liburaho. Bire binge mono. Ngano minyoka moki. Igere terereti. Ono nonya nkwabe kire magisi karabe kamake ekiagara ayamake mambina yokobeke ruwa mange nonya bagina bari kikorera abagenki ekero mongino mumuro yakure na nyomo moise kerende konyanyari bana babire omogenko matebi ngala to komenya ayo chake sabarira kiri kende bwibyana bibire nabo konyora soko genda naye bona ayo mogenki nto igwana ine 15 verse 8 and 9 Jeremiah. Lakini kia bagengi. Oso mamu. Jakera nonyesa baniae. Tigatebe. Inchina abasongira seme kiyonzi yense. Na itira abana babo. Na asiri y'abantu bane. Ekiagara tibangonjo keroti. Eyono. Ababokungu ababuraka. Batigaira abange mono. Komnyoma kenyunyanja. Narentira abaiti. Baitira abamura muwaso. Elio. Batigira abangina. Narentira oborora omondoko. Elio. Ona bakungu bariala gengi bayiboreta abana batana bane. Iga kuriye kase nginjiye mechando. Elio bari omawayo. Yagure komoremo basogati. Ujino tigerego. Oyoko genka era kuchino mara muorenge. Ekara era katabumo kungura meri. Yara batanga bana nende koreki. Ninjenda agende sa chire era tawo korangaki.
gochiara are ko yaneri aye ilibuno motate ngo mongino mintore na bane kiala haya bora ende tika como kwanera bora turaba to kwanera gona matanga tuacha kei ibogo kona kogenka nago tebeti gona goko le mengoro kala le meraki eyele ibora ama onjoreri nyako kora muno ngere tinga mo jado ito go jabuo igora nane nago tebeti ngano kobugata abana saba bono gochio mogomba na batari ekiagero mogomba bono ko igorare lakini aya abana saba yo bago ko igubiu sasa bono yasa to konye ali esetore to baize kunya korega ina boro muye ko buore ore moina ahora kambare na bara bwe mechande mesa ago tigerwe buroti agwena ta kolema o tiga kolema obeke simi koboko na yani simi no ro mogondo biba kama gachire mogondo no mosacha barema ora beso mosacha akwa no nyano mokombe tamati asema korete ki ande bana tigange gukwana kaliko manyanga anga ingo kwana nkingwana ta gukwana eri riye ibuanga na iya gukwana kendi yonzi kengo chomotu babi ndo na asonyo ori iwa first Timothy imatanga ni sano ebumwe 13 abona bwa ababora kabari n'abatera ti break uru na kazi ata yana mogondo nyina byara amajani abori ngabara ekeginga kelirende nkwarenge kolema ochoko mererimo amongira sio komo ana yeri ya kwarusia inchena kwere tu tindigere timonto bonjike kingo karane kendari gokora mongino sio komo ekiagaro kanigwe no mongina agarari yandanga anga kwaneka ebicho koro binyore kebigo tamira wana no ale kama yedino yene kiabara bako kiagara tari kuchimogondo wazo mamuga amonayo beoro kereige kolaboro yani barabu waige siya sekende komo ngwara tabwarusubera nande muganyere bwakemima moino nonyene pomu ne yakwa yoko ndo bakubone pomu yakwa mwakemima gona rusubera no akora teki oya manyora ekyara tabugati mugambi elyo ana watari obwabweka igo baraba tora toya bakwerasia ando naye goko mumuraka kama mumuraka bwechogete kama mumuraka abantu bagatera nakiri abantu ngo tigubare batigirware lakini uyo ngara atigire tuwe lakini yokorira mangana manene ekiagara nonyambiana gwa atigire tu bitatu ande birenga bire mondo bano tigirwe byana bitatu ko jibiarenga ngare korenda omanya korato rotongo babo ntugi babo bote babo biche bakamarieta borako biruka Ojo nya marieta ko borako biruka ekibi kori kera kinkero ekibi korare arende ona yo ko mumuraka buga chogete yani omayete na inche igora tigungora wana ngingo kora ngenda mogondo ngoro mogondo nkorekereki nkoreke neke anya koro muboraka okonyore bintu uhuru na kazi aya sogo kinege sunte bana bano basomi kizukuru kinene mbako gokonya inki omangongo yore boina oyo nganya ko ruwa yo gatora buwa iyo ko rusie bintu ko mona yo 40 orioko urwe yako nyagatabange yako nyora negeta koranga ki ne yanjerusa yanjerurai ero nale ngekwa neno ya bakungu akira tangane tababora ka bononda to mukungu chenero wako mukungu bibilia gotabanga omukungu omongaini nkiaga kora akwa gacha muaye naende bibilia yego karanga mukungu tahetu mugambi lakini yende chiemenge mbara yako gamba abakungu mosaje taho kwana ibuhu omoja niya kwana ngo kumiare omukungu ngo kwana omosaje ukana kamwana kalika ya gaisi anyora bwango nyima kanyorira abaise ke komi akoma tebikende byonse naende takumbe iro katika ebubo tureti gaki abo cyakiro mugambi awera kere kieke njoma tono mondo ko kaze pana liya basacha abangi ibore buya basacha abangi ore buya wala libori ne omongongo yo tare ko koreta onya na bono se inokari angana kwa ebubo tureti naende onya na bono se inokari kona go sumaili ange sumaili inkona na kanere
nere gakichigite chinji nyanjere he aina akokiabeli yao angere sanye karikubu ono muwo yo nabo gakomba toka gokonya lakini wana tu yoro uchigo senkende teme chie menge ya gure ekiagara bakungu na mwango karaki lakini abatebere tigoroiga abasacha babako kwa barandia abarandia bapureki ababaro zameru kubabeke bintu byabo bibilia batebanga bachi nyinge bavamire nechi ababoraka naomba Biblia iseme Marko 12 Eungo 38 na 40 chinyomba chi ababoraka chidini chinyinge ababoraka na uwa ichio ekiagara na bwaka tebu kende byanzi onya kubwati kali kubwati ekiebu kwa bateba somolo karati ababoraka naenda ba Mariko ande teigo jakayo kama ngana ikalia 12:38 naboni manyete akabatebia aso kuara que alikuwa mwende iwa naye kama mokristo erende konwa saba ke limagentoki omonto wako kwande ke bugo yako ke kwoti kwoti koma omate inu mora momba sire yeke de songo ekiara bakungu mbachie tuzukuru kwoti koma ekara gwatore ke bungo maworinge ke bungo ke rigwatera ngai bananko ke soma tagatera bazana ngango muradi na ja gatera aye muerende konwa saba kibagentoki Mariko ngia kwa abakwere abakungu ko barero mosaja nyaganjuntambe yani gakungo Yesu wa maragati wana na materi kende taikoigwa yakora wana eriki aribosio arahu ikinyomba cy'ababora kana wabakobera obotambe bagina banjire narangeri baza norangeri aya okorangeri guturene gaki gataye no bwe osaba nonyene gesongo osaba nonyene tegere oyani kiruga kinyinge erindo ruwo yerene ro osaba buya amma saba matambe araba kungu banjete araya tokunya gotunyanga ngaimo igweto musabio muyari ngaimo igwete gendo betekere ekiagara ntuliko soma Mariko akiagara Biblia tabanga ki oya gosoma akora ngaki nande iwa akara Yesaya tabanga oira bakungu batangaza mangana 68 verse 11 Psalms toko tangaza mangana nyotoliko soma buku amangana wala tangaza na yebitina biyoke nyoro nase ekenyoro ya ikire ekiagara ya ratata getibuku Saburi 68 emungo gobera kamo bakungu amanana karugo chika omuganda amanana bwa bakungu igo nake mungo zikare tabu omuganda amanana bwa bakungu oralia mangana ayo nanda bakungu abakara bakuralia mangana aya baja akera harai komwari ora nabo mukungu akuralia mangana amaya kako kwa na alimu ne charani yegosonde suti wakaganga nabo lakini nyomba ngige karo taiku ngumusaja akobana bana ayengimtoki abazaja mbale ngoma tenje nkora abazaja megayaki motoma mwamu wazeme mizo hey yasa tokoje gatukura ya mangana haya litanga mitura chaka kurarari kunyumba ende katoko soka abando badanga lakio mukungu yere egenda ko kwana no maana yakora tanga ki ani ngayora umusaja ara kwana gento amma toyera usibura abantu ora no ngari ngane meremori umaete yaboka kamanyunga anyo botegete yaboka gategere aiwan kyo kwana motebi ngachibesa igo chichire tebe nande chinde njikara usio moba karenta maraba kabeka gaisa kuchore tebe akareta chitongora akabeka kuugo ndata nyaboke nyaboke chibesa chinkora ritore oroje katoja kurusia tebe chigaza chioka chiare
bakungu ntoko mujamara batobekete barende karaba ni baro ende kwa sumari wala one to hiyo ko umbu etara Kenya nonyano maganyo kagana bo kumbe chingi kinchiri wana akara kwa maira ibu esaba gani eriki kiaba yani omusaja tako kwa na kende amoja nyakwa neiga na yara kumi iko kumoro ona mokobe sese ne ngiti ndeko jaze dini kurambwate akaboko oh mana ta okobara kende kyagero ta igumosacha no mana ata kobera tikende yuka bangina baba nene ekera abana basomire gabaro chingi bintu byajakire kababuya yani akumosacho nwa ingo cyabaro ginimba ere yeso rinyo ndimorongi ayude ngala ere yabakonye ko cyariga ende babugusui onyankwa manyekyo mosacho yasire tabuka ango gwate abana onyankeberechu no nyankero onkeigo tigakenda kobo ekyagera mangana narege sirete lakini yakinto ligo karora atokoranga na ingo chomo ndamurusia erinde nchake kuragira nchebueka okwaragira yebueka matukabera hata tokwabota edego kwabatira bona mangana yo gotara tayo toriko nyara gotara omubero goita buki ojibagera nyagitari watabumo mongine era yustari yaona era yakorireki njara menyete nera yagerire mongina ko ataro ne moro ngaya tata ainda atare beki ara bantu kutara bana maguru epikipiki okwo ikogesieri ngai enda banora akorege exercise yake tata ukorege exercise nyare ekiagera kwarire gwakayagire nande buruta getoka yagaye bueka aye bora nyasa pakon ase kwa chaire kwa ikire nyasa kwa bere nando tikero ende to chakoro gendo igubuna bagaka baba gotuba gokwana 21 verse 19 Proverbs bagaka baba gotu nekina kikirire bakure buwango akoranga gokini nkundu wanje tindo chigento nkonyete ekiageraga igamenye tenjara igamenyerete obuoba yani kunga omungina na chantiki wana liba ya rege buwaye wana ya unchukire mungina na chakore gosengaki mbuya komenya sese rero kobwa komenya no mokungo monyariomana na endo monyanda amuamu otatage timoga akunekende otatage timoga kae gukende otatage tiko iburi ngano moga sama taye akia ka roma etakaya ikiri chingaki ako bange sawanyo ganda mune biranga libya yebire ko dango moga kingo karo moga kike kiariete magena visera na imeye tini no akora teki otana kosoma Jeremia 31 verse 22 omwaka ngento kiase biranga libya obon Jeremia 31 verse 22 abakungu baraba abegesa ekagoriye keke yetabuga timagenderero arumo chibusa chibezo mozaja koriya omwana haje kuchabu nchiana kororeka nikichiko kora yani arobusa atabuga tipurogiresi mata nona karora kumosaja na tabuga pora rende bono mokungu okonyorire yawa tanga ne yaika Nigeria na injera likore teki ekena kide kwara gokoranga kore teki bora naro korugukora rokona katanga baba kende kwanyorire kwangana beka monu yari abu kamenyore otenyugwete korara wana no rio oimokerete igoro buno boruwaire bakungu bari bamenya tie birangara lichinka cyabo so base bayiboire 45 verse 10 Psalms oyo so ose mugatika gaso ngoika injera miokare njena inatuma ose kara soma zeyo kwa enyori ngoika liriri orabe kungu bari bakora gukorera ngoika liriri oragandira kuna konganya ayo moise kono otari omwegembo omanene natongeri nganari ya sense omokungu nare okorero mosacha full stop no eke bunge dikere tabu na kwa banya batabanga yani nje nimgate mere mari bwana ngoka no mosacha no are aye ngoro ko moruga bangina bange batigiti mere mokare okunga ende bono yani kama tiko senara gera ba tiko sena nyungori kama tiko to kia gendera
mugaka no murwere tamati gosena no tamugaso gosena so kiwa gosena ziria lakini yekera kure kwanyoroko dera ujikota bugupore amariga yari ngetima tie zako nkuminga iyane liliabono na ilia chete liliko nyomo hakaruarete. Mwenyezi Mungu awabariki. Get to the point. Take a step forward. Ngola tebi abayiweli ngaki no guro omwana oyesimiria nene omotigere mulika isi oro moto mokong no limietaya ama etase cheyiri akoli keta kika da ni kunoma ako iba kunoma yonga da kunoma iwa buda no ale no lendo omwana oyonchera ngata basa kwaewa akwaewa mure komo akwaewa kwa unga siro sibidi mazi omongina kwa unga tigere bigibite gotaja unga siro sibidi mazi amani aje basenga yaje basenga dan masu abo mete moiboli okogambu motegerete na barabuo agokogamba amane aje tiago aba na ndubu na mogo togamba na inwe kare mura ike mogambu bono double the book of First Kings if you are there say amen. Okay, the Bible records Yes, and he came to the cave. He went to hide there. This man, Elijah, he was a prophet, and you know Elijah by history. He was running away from God. He went to the cave to hide himself. And because the Bible says God understands, sometimes when we run away, if we go downwards, the Bible says there is nowhere you can hide from God. You can never hide from God. And Elijah came to a certain place in order to hide himself. And the Bible briefly says, and God understood where Elijah has gone to hide himself. And the word of God came from heaven. When the word of God came from heaven, the word came purposely for Elijah and asking Elijah, when the angel of God came, he came towards and came directly where Elijah was. And the angel asked Elijah, what are you doing? What are you doing? What are you doing? Yes. Then Elijah was not able to answer the question. And God knew but Elijah is able to answer the question. When prayed,
Mchaikwati mwaka gatatu kongainire. What are you doing? What are you doing here? Ericha gatama abanafunzi bande mbara hatamete akonya kote maumwe banga inje to ikongose ige ngo buone buogereri ngokuire kati ankubuli omonto ole 7 doyo ole 8 mbanywa mane ejine jibali mo jioko oche buya nkiokora bo Elisha boli nga nkiokora tata nkiokora ganyangweta maeta mweli oye turojire ngo basabera tuli matukongo ikalo ko boli ngikwanyorete matukongo ikalo kwanye turojina ibwe ko gudi abantu bache babuche bakabasani bawo bakabasani banyoko bakabairi banyoko bakulinga kiyalenge ngeyalenge bo nkiokora bono itaraba bobe nocho boli ku bantu bache bakubuli nuwebisa enge bunora abisenda ko le morito uchikonye tinga nkiokora bono igwa unango kolegeteke fofo nkiokora tata kole gaiga ama tukayo tigaleti nabakonyo ginte kenene abantu bane mbale na yumada bo kwana nga an attitude ne birengerelio. It's a setting of mind. Muna mo ako kurwaria akumenga anya sasa tingweta elia range ne bituma moment. Don't PPC collecting stones. Don't PPC collecting stones while others are collecting diamonds. Don't PPC collecting stones. Yani ndio mwalimu hata itaka okonya aine bintu bia hole. One day you will realize there was diamonds. Maitenga kia ya Mungu ikere abana baba kubolinga ki mami. Iwa. Nakikwa linga nyangweta. Nakiense yale. Ngoma ite mintu sabu ntu ali kuyuko. Nganone sokolo yani ya bete bo basale. Namirande ya gwaya kia mati. Maitena abaibuli, what are you doing? Moibuli. Abaibuli bade bade moko gero mwana ku. Kago tumwebesa kwa mubuli nga yani mwali mwereta ikora le bamba 20. Bamba 200 rochie. Do your obligation. Omoibuli kole meremo yao. Omwali mwakole yaye. Bone si gutigana ne yango. What are you doing as a parent? Mwakagara baboka. What are you doing? Baibuli bande barakuboka akomana umwana atarali kende mambi no dio mana. Ta konyoran ko igwode no ngo kolage. What are you doing? Yeah, but you go about it. Hey, you don't go to one only. Yeah? Eh. Vai voi wana mwote. Ngambale ngaba ikile bo ndi baso mete. Bata kole tikende. Ayanga igwegete. Inu ko boli. Emwegete nya sasa. Orojo gasito mwana ko matebia mangana mabe bakekera koragera. Abaibuli bande mo koma na igora saba na igoro. Yombo benko bairese. What are you doing as a parent? What are you doing as a parent? What are you doing? Yona ko legende. Digae ekebona etega gabu. What are you doing? Ericha watabanga nonda. Agatama kurua semeremo. No tamete kurua sematisi. No tamete kurua sege songo.
onge richo tamete abantu bane bara makuruma ye bigi baisi bono wale bigi ikare ko manyamati bona maite jigi ya bigi ko boli ngo ko bande ikare ko ba mati bono no mota ko bale ngamonyi wete moy wete abantu batanga ngo kole skulu ga ngo bekonda gari yangu ngango likuote hoteli elie dilali ora liku ti room talie hoteli ti room ora liku na ndega asoko likwa na asoko cha kunya kuwatie getugi maitengo na tebinda banafunzi ali asedega work hard and rise up very early in the morning okumbo ya masomare getabume ama tukongo ikaro kurangeli nga saa boke chayayire madam echayayire boka nakini onya waire na baiboli oenene to akanere chibesa chionsi pi oangete ama tukongo ikare buna seitali nyangoso ali seito abantu bako gende gete no bokomba tieri dio bokombe achigo choruwe raini oi kona ande ta ko choru oira na borabu manyan 21 century abantu bako choru bachiko buruge konda na dio bekire skuru buangete alo matukongo ikaro kwa we konde getukigite kenene getukigiti kiri raundi kenene ko bolinga ire ngageishini troje skuru wangete re matukongo ira karo kwa we getukigite kyo mulingamu ote banga igeishini 500 ote ngagasa bono koira nande. What are you doing now? What are you doing for your future? And your future, it is at your hand. And it is not tomorrow, it's just now. Onye ndimo yuko anga imate. Amen. Aba mokora ara chinsichi. Nimbo ata bana 4 bara iriga. Yoba ebirenga byabo mbiria. Ngo babuga to katole bono tata. Nkimokora omwali oye. Omwali oye. Yuwa bana ababono. Tumogo cha okora matemu aya nyasaba konye mweta aseli tali ya Yesu. Mwete buya. Moje mabe bintu biri muateba. Gosaba ntali boyo. Bakumbole chi gosaba no gai. Chimu akanya chira chimu bwata. Ngi mu bwata. Inu abanyene. Aro mwangainire. Aro mwambe kile boxim. Iwa bono. Ekyo moerio igo na ababwato kire omuntu okorugwerija nigatamete. Kurata mole kuruwe kirasi. Ngurata mole kuruwe sukuru. Abali omwalimu mbale ngo bwata bonse. 31 mulega. Ndiali nya saba konye. Konye na ande nchira mubegete uniform ere wonderful. Amen. Nano mwalimu mbuya baragereti asimura akikole yaninka. Abanande mugwete mogete kiagera nkambo weka. Mutakora bera. Inunya saba lende moete egere sukuru eke jinde jiko kwanu ne yakole ngaki ekwanu buya seli tali ya Yesu. Amen. What are you doing? What are you doing? Monta basa kolanga matuka herire. Egetabu yake mongere ngosomanga omuntu oyo mu ukoreta maiso akagenda sisa akatebongo monene ndagetendore. Naye wiki yetigarete monyoka so mwalimu matebanga ndaitendore maths. Ndaitendore gesongo, ndaitendore my physics. Nyasaba konye ime ya Yesu yoro muturi itu. Amen. Get the point. Take a step forward. Thank you for watching.